Þannig erum við. Tjekkaðu. Halló. Halló. Ég var næ. Hún er að færast. Mér langar bara að segja langt síðan síðast og ég kom með, við kom með pælingur í content. Ok. Basically, ég er með áskorun á þig. Gera eitt beat og vídeoða bara svona 7 mínútur og þú ert bara að gera beat frá grunni. Ég held að það séu margir sem séu forvitnir að sjá hvernig þú gerir beat. Þannig að... Ég var alveg að tala um daginn, ég veit ekkit sjálfur hvernig ég var að byrja að gera beats. Geturðu gert svona sumar svona slagara? Nei, er þetta að Stefán gerir beats, lætir yngar gera það já. Á sjömiðunum. Já. Nett. Mér skal ekki líka hafa alltaf svona ekki akkurat á gridinu, skilur. Þannig að þessi lukkar að hljóma svona meira svona live. Hvað er þetta beat að heita? Láttu það bara heita hér. Marvel. Marvel. Því Marvel Paces, sko. Sýndur fólk, hvernig Paces. Hæ, ég heiti Stefán Atli og þið eru að horfa á vlog nummer 826. Þú veist, ég bara að checka hvort að bassanótan sé í sömu nótu hérna. Þú heyrir ekkert munum það sjönda, sko. Þú veist, best að fara með 1 og 1 og setan fara með hann allavega upp. Þú veist, ég spila oft 1 og 1 hér. Til að heyra þessi. Þetta er öllu vitlaust, ég heyra það ekki á hann. Það er ærilega hægt að fara í, sko. Svona gæja, sko. Það breytir væpinn alveg, alveg, sko. Jafnvel áður en við tökum gítarinn. Já. Lestu að kalla þetta ukulele, kalla þetta mínigítar. Ukulele! Fyrst alveg, ég kann ekkert ukulele, en þú bara... Ég finn bara, passa saman. Ó, það er svona Er ekki svona stjörnurnar eða? Er það ekki eitthvað svona, er ekki alltaf hlusta það í dag eða? En þau gerum bara svona lag um stjörnur. Hvernig er að tala við þegar hann segir ég vona að þú vitir að ég gefi þig allt? Hann ekki tala um barnið sitt? Ég er bara að pæla að þú veist, náttúrulega herra nýtt sem er á ekki himinin, sko. Og að fyrstilega hann á ekki stjörnunar, hann hvernig getur hann gefið einhverjum himinin og stjörnunar? Nákvæmlega, fárlega. Fárlega, sko. Af því ég er ekki besti gítarleikar hérna, þá er til svona gain logic sem heitir flex. Og ég er kannski ekki akkurat alltaf on beat. Ítti á það og ítti á rhythmic. Ég vona einhvern sé að horfa á það sem er í logic og veit ekki að þessu. Og svo getur bara valið bara, ég vil þetta Það er það að fá að stinga þess inn. Ég er að láta að ljósin flögt, allir getur meira spennandi. Ja, þetta er það nett, sko. Ekki. Má ekki gleyma því að hugsa heilsuna þegar maður er að gera lög. Líkamlega heilsa, andlega heilsa, skipta máli. Það getur þetta að prófa að syngja þetta á þetta. Ok. Nær það að syngja að ég elska tré? Ég elska tré. Ég þarf að finna rétt átjón á þetta. Jæ, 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 jæ
Hann. Sko, ef ég segi ég elska tré eða eitthvað, þá erum sér að tala um að reykja grá. Já, ég ekki dra sem ég elska tré. Og leita sem ég elska tré sem ég lennu lup. Þetta er forvallar lag. Ekki reykja græs, nei. Ekki reykja græs, nei. Ég fer út að hlaupa, ég reykja ekki neitt, nei. Ég fer á lift og ég reykja ekki neitt, nei. Steppa fyrir út í skó að því lefa Ekki reykja neitt eitt og við erum bara að labba saman Og við finnum blíktina á Birgitown Ekki, svona byrjum til lag Svona byrjum til lag 3 Takk fyrir mig, endilega subscribe og likeið En við gefum ykkur hefnum þetta beat Gerum það, og hann fara að syngja yfir það Hann syngur yfir einmið á sér Það fara bara að eiga beatið Hann fara bara að eiga beatið? Já Bara kommenta fyrir neðan Bara senda honum beatið Bara kommenta fyrir það? Já, maður bara eiga bítið frítt. Og gera hvað sem er við það? Já, þú veist, maður mætti þannig sér bara setja bítið á við spilegil og skýta á við spilegilin, sko, með drullu saman. Kommenta fyrir neðan, ef við vilja eiga þetta bít. Langi. Fólk kelt að vídeo væri búið en svo komst þú allt inni bara og söngst Shit Shit Gerðu hvað Ef að heyra þetta frekar með autotune eða Syngdu Yeah